وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله. Aytmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nemmeslay-d ussan iɛeddan ɣef wallalen n uqerreb ɣer Rebbi ɛezza wa jall. Nenna-d i wakken ad nkemmel seg wallalen-agi n uqerreb ɣer Rebbi ɛezza wa jall, ad neḥbes ass-nni n letnayen i wakken ad nemmeslay ɣef wayen yeɛnan taggara n useggas. Ɛalaykum ssalam. Ihi, ɣef wayagi, ad nkemmel ɣef leḥkam u lfawaid i nezmer ad d-nessukkes seg les moyens-agi, umi neqqar s teqbaylit allalen n uqerreb ɣer Rebbi ɛezza wa jall. Nenna-d aṭas iberdan i ɣ-d-isken Rabbuna ɛezza wa jalla, u Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam d win i ɣ-d-iqqaren d akken ulac akk d acu i iḥemmel Sidi Rebbi ɛezza wa jalla ɣef lɛebd-is, ma yebɣa ad iqerreb ɣer ɣur-s, مما افترضه عليه. Ulac d acu i yebɣa Rabbuna ɛezza wa jalla i wakken ad iqerreb s-yes bnadem ɣer Rebbi, annect n wayen i d-iwjeb fell-as. Bien sûr, nenna-d ussan iɛeddan ɣef lɛibadat i d-irnan deffir n lfara'iḍ-nni ara nexdem gar-aneɣ d Sidi Rebbi ɛezza wa jall, yenna-d fell-asent Sidi Rebbi ɛezza wa jalla di surat Ccerḥ: فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Acu yebɣa ad yini فانصب؟ Yeɛni فإذا فرغت, mi tessuliḍ deg lɛibada-inek i k-d-iwjeb Sidi Rebbi ɛezza wa jalla, ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, ṣṣubḥ, umbeɛd syin ɣer da, فانصب, yeɛni اجتهد أكثر وأكثر, yeɛni اجتهد akter n wayen i tzemreḍ من السنن، من العبادات، من الأذكار. Yemmeslay-d fell-asent ussan-agi Ccix Luṭfi f الأذكار, aṭas i yellan. Nezmer ad d-nefk kra, axaṭer Rabbuna ɛezza wa jalla d win i ɣ-d-yennan d akken: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. الذاكرين akked الذاكرات, yeɛni Sidi Rebbi ɛezza wa jalla mačči werǧin yexdem neɣ yeqbel i wakken ad yili miḥyaf gar ddker d nnta, dɣa atan yenna-tt-id s tehri, ad iqqar: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Yeɛni, ur d-yestetna wara Sidi Rebbi ɛezza wa jalla albeɛḍ di lɛibad-is. Nezmer ad d-nini yiwen neɣ yiwet, yiwen wejgu meqqren, yesɛan azal meqqer di ddin-nneɣ, nemmeslay-d fell-as deg temsirin iɛeddan neɣ di ddurus iɛeddan, d taẓallit. Wa Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar-aɣ-id, win neɣ amdan ur tenhi wara tẓallit-is عن الفحشاء والمنكر, am akken ur iẓul ara. Taẓallit, ay aytmaten, d zzerb gar wemdan lakked lmuḥerramat. Ur d-qqareɣ ara bnadem ur yettecceḍ ara neɣ ur iɣelli wara di tcerktin n Iblis, ad t-ixzu Rebbi yenɛel-it. Meɛna akken ad ikcem deg lkabair, ur iɛeffu wara Rebbi ɛezza wa jalla kan akka, alma yetub bnadem. D acu d anamek neɣ d acu d lmeɛna n ttawba? Tesɛa sin wudmawen. Tesɛa الندم, wa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam ad iqqar: الندم توبة. Tesɛa الإقلاع عن المعصية, tagi d ttawba. Wagi d abrid amezwaru ɣer ttawba. Bla ma nemmeslay-d ɣef snat terkaɛtin-nni, ṣalat ttawba, neɣ dduɛa, neɣ dɛu d akken i Sidi Rebbi ɛezza wa jall. Tesɛiḍ sin iberdan, sin isurifen ɣer zdat. Ilaq ad tendemmeḍ. Mačči d win d amdan ara iferḥen s lmeɛṣiya ma yexdem-itt. Abeɛda ma yella d win i tt-ixedmen yerna yettẓalla, ad yuɣal ad d-yernu tacmat, ad yessames ddin-nni, ad as-inin yettẓalla yerna yettaker, ad as-inin yettẓalla yerna ixeddeɛ, yettẓalla yerna yeskiddib. Ihi d acu txedem tẓallit-agi? Wa Sidi Rebbi ad d-iqqar: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. Ata ladkar-agi nezmer ad d-nini, yenna-tent-id ussan-agi ccix, ulac deg-s ma nɛawed kan akka résumé mecṭuḥ. Ladkar-agi tasebbeḥ, d isebbeḥ bnadem, ad iɣer آية من كتاب الله عز وجل, ad iẓer snat terkaɛtin من السنن, akkagi, ad تطوع لله عز, mais ilaq amdan ad yettmitrizi taẓallit-is s sin wudmawen-is. Ilaq ad iḥṣu belli taẓallit-agi tusa-yas-d d zzerb gar-as akk, gar-asen akk d lmuḥerramat yellan. Mi ara d-iniɣ lmuḥerramat, surtout lkabair-agi-na. Bnadem mačči d win ara yeččen lḥeqq n wayetma-s. Mačči d win ara yetɛeddin ɣef leɛraḍ n wayetma-s. Mi ara d-nini ayetma-s, ur tt-id-netteqqen ara kan ɣer tegmat di ddin. Mačči meɛna-s ma nesɛa lǧar ur yettamen ara s tneslemt, seg ḥlal ad t-naker. Am akken qqaren wudayen deg wasɣan-nsen, ad k-inin d leḥram takerḍa, mi ar gma-k uday kan, wayeḍ nniḍen iǧuz. Ɛla kulli ḥal, leqder meqqar i nexdem akk i ddyanat, i nexdem akk i yimdanen akken bɣun mxalafen yid-neɣ di ddin, mxalafen yid-neɣ i tutlayin, mxalafen yid-neɣ di la culture, leqder-nsen d tayal meqqar. Ameɛna, nefka-d kan amedya i wakken ur nɣelli wara deg-s. Ad s-yini, iǧuz ad takreḍ, mi ḥader kan ad takreḍ uday, gma-k uday. Teẓẓun tagmat, walakin fi nefs lweqt d wid i d-ixeddmen tiɛeddawit mgal wiyaḍ. Ihi nekkni ilaq ad nili mgal ccɣel-agi. Mačči mi ara d-iniɣ gma-k, meɛna-s gma-k di talsa. Gma-k akken yebɣu yili. Ama yettẓalla, ama ur yettẓalla, ur iǧuz ara ad takreḍ, ur iǧuz ara ad tetɛeddiḍ fell-as, ur iǧuz ara ad tkellxeḍ, ur iǧuz ara ad s-teččeḍ tidi-s. U Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, mi ɣ-d-yettmeslay, par exemple, nefka amedya, yenna-d, efk-as, xelleṣ axeddam qbel ad tekkaw tidi-s. Ur d-yenni wara xelleṣ ineslem kan. Ma tesxedmeḍ ineslem, xelleṣ-it, neɣ win yettẓallan, xelleṣ-it, wayeḍ nniḍen iǧuz ad tkerrez fell-as, ad teččeḍ tidi-ines kan akkagina, biɣayri wejhi ḥeqqin. Ihi, tigad-agi d asewseɛ kan, nessewseɛ ciṭṭaḥ, maɛlic ad nuɣal ɣer. Tella abrid wis sin, i s nezmer nqerreb ɣer Rebbi subḥanahu ɛezza wa jalla, d ṣṣalat ttaṭawwuɛ. Tiẓilla-agi d-nernu deffir n xemsa tẓilla-agi d-iwjeb fell-aɣ Sidi Rebbi ɛezza wa jalla deg wass. Ma tecfam, deg wussan iɛeddan, nenna-d belli taẓallit ilaq bnadem. Llan yemdanen, aytmaten, d wid yettẓallan 40 sna-agi d imẓulla, 50 sna-agi d imẓulla, ar ass-a n wussan ur yessin ara d acu d fara'iḍ n lwuḍu d sunan n lwuḍu. Llan wid lɣelṭa mačči d ayla-nsen, mi llan wiyaḍ lɣelṭa d ayla-nsen. Ilaq bnadem ad yili d win yeqqaren, tura ma d bnadem ur yessinen ara, d afellaḥ yettruḥu-d ar lǧamaɛ, imi i s-d-fkan kan lecyux i d-irfed ddnubat ɛebbin, nniɣ-d lmacayex, wiyaḍ nniḍen i yeqqaren, neɣ yessen ad iɣer kullec, ala taẓallit i ur tt-yessin ara, xaṭi. Ihi Rebbi subḥanahu amek i ɣ-d-yessebgen dagi ṣṣalat ttaṭawwuɛ-agi, yeqqar-aɣ-id: "فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب." Ad d-yeqqar, bon, llan kra imusnawen di tefsir Lqur'an i d-yeqqaren fanṣab-agi, yeɛni mi tessuliḍ tiẓilla-agi n lɛibadat-agi i d-iferḍ akka Rebbi ɛezza wa jalla, syin tzemreḍ ɣer Rebbi ɛezza wa jalla, nemmeslay-d fell-asent deg lḥadit-nni lqudusi ssmana iɛeddan. Meɛna nezmer ad tt-nessefluli ciṭuḥ. من أحب الأعمال, lxedma akk iḥemmel Sidi Rebbi ɛezza wa jalla, ɣef wakken i ɣ-d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d taẓallit, wa ad tili di lweqt-is, deg wakud-ines. Yettwasteqsa ucbiḥ n Nnbi, ad fell-as tazla n Sidi Rebbi sslam-is, d acu n lxedma akk yettwaḥemmlen ɣer Rebbi subḥanahu, neɣ iḥemmel Rebbi subḥanahu ɛezza wa jalla, yenna-yas: "الصلاة على وقتها", yeɛni d taẓallit-is, d taẓallit deg lweqt. Taneqqiṭ tis tlata neɣ tis kraḍ, ṣṣalat ttaṭawwuɛ, nniɣ-t-id fell-as, ddalil di Lqur'an: "فإذا فرغت فانصب", yeɛni mi tessuliḍ tiẓilla n lferḍ neɣ tessuliḍ lwaǧibat-inek, rnu ǧtahd am akter di lɛibadat-inek ɣer Sidi Rebbi ɛezza wa jalla, gar-asent lmudawama, par exemple, lmudawama ɛla lɛibadat, neɣ ɛla lwaǧibat, neɣ mačči ɛla lwaǧibat, ɛla akk lɛibadat, yeɛni s umata, akk lɛibadat, lmudawama fell-as, d tid d-yeddan ddaw tneqqiṭ-agi-na, yezmer i d-nessefluli akkagi-na ɣef tẓallit. Nenna-d lmudawama, lmudawama xas ad yeg Rebbi ma yehwa-yas ciṭuḥ. خير الأعمال، أحب الأعمال إلى الله عز وجل أدومها وإن قل. Ayen idumen deg-s ɣas drus, xas ciṭuḥ. Ma yella bnadem yeqqar yiwet n laya من كتاب الله عز وجل yal ass, xir ma yeqqar 10 layat deg ccher neɣ xir ma yeqqar-d 60 ḥizb i useggas. Ma yeqqar-d yiwet n laya deg wass, acu ara teṭṭef yiwet n laya? 30 secondes, dqiqa. Yiwen n lujur, les comptes-inek akk ad ččaren ar Sidi Rebbi ɛezza wa jalla. Meɛna nekkni d Allah ɣaleb, tewwi-yaɣ yid-s ddunit, dayen, neɣreq di ddunit, yuɣal lɛibadat akk ur sent-nefki wara azal meqqar. U tagi d lɣelṭa. I wakken ad nessuter leɛnaya n Rebbi ɛezza wa jalla, yezmer bnadem, i wakken Bien sûr, mi ara yessuter i Ṛebbi ɛezza wa jell ad t-id-iṛẓeq, i wakken ad s-d-ifk talwit, i wakken ad s-d-ifk ayen yessaram di ddunit, ilaq d bnadem ara ibedden ɣer ccɣel-is, ɣer lɛibadat-ines, s wudem iṣeḥḥan. Mačči ur d-nniɣ ara lɛibadat d akken ad k-temneɛ ɣef ixeddim-ik, neɣ ɣef leqraya-inek, neɣ am akka ttfahmen waṭas n medden. Xaṭi. Lmudawama, nniɣ-t-id, d ayen idummen. Kadalika, الحرص على ذكر الله عز وجل. Wa ذكر الله-agi d yiwen n lmewḍuɛ, d yiwet n temsirt, ur tesɛi ara akk tilisa. Xas llan kra n wid yeǧtahden i wakken ad tt-id-qeyyden akkagi, meɛna ad teqqim d liǧtihadat. D acu, ذكر الله عز وجل yezmer ad yili deg lǧameɛ, yezmer ad yili deg ubrid, yezmer ad yili deg uɣerbaz, yezmer ad yili deg lxedma-inek. Bnadem ma yella deg uxeddim-is i yella, yettṣebbiḥ, yesteɣfir Ṛebbi ɛezza wa jella, am akken ixeddem Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, llan kra n riwayat i d-iqqaren 100 iberdan deg wass, llant kra n riwayat i d-iqqaren 70 deg wass neɣ kter n 70. Nekk ur d-nniɣ ara 70, nniɣ-d tlata. Ma yella bnadem deg uxeddim-is, deg transport i yella, d voyageur i yella, yesteɣfir, yettṣebbiḥ, atan ddaw leɛnaya n Ṛebbi ɛezza wa jella. Atan ddaw ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella. Ma yella yemmut, yewweḍ-it-id lajal lmeḥtum-ines, atan yufa-t-id في عبادة الله عز وجل. U ticki, deg listeɛ i yella, deg liser i yella, ifuk lwaǧibat-ines gar-as d lecɣal-is n ddunit, yesɛa lweqt, yesɛa akud, ur ifat ara lḥal ad iɛbed Ṛebbi, ad yeẓẓal, ad iseǧǧed, ad iɣer Lqur'an. Meɛna, sya ar da, ilaq bnadem ad yesteqsi iman-is. Ar melmi? Ilaq bnadem ad yettpozi les questions i yiman-is. Ar melmi nekkini di lɣefla? Ad k-iniɣ ass-agi ur sɛiɣ ara lweqt, azekka ur sɛiɣ ara lweqt, ccher-agi ur sɛiɣ ara lweqt. Ar melmi? Leɛmer iteddu, lmut teggar-d afus. Cciṭan ad t-ixzu Ṛebbi, bien sûr, d win ijebbden sya u sya. Tanefsit, llehw n ddunit, d win ijebbden sya u sya. Bnadem ilaq ad tt-ifru di yiman-is. Ur yettɣimi wara kan d win iɣerqen di ddunit. Xaṭer ddunit-agi d lfaniya. Yiwwas kan ad nruḥ akken ma nella ɣer Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella. Akken qqaren imedyaten n teqbaylit zik, aɛwin n laxert si ddunit i yettewwa. Aɛwin n laxert si ddunit i yettewwa. Neẓra akken ma nella belli ataya wass ad nruḥ si ddunit-agi, ala lfeɛl-nneɣ ara d-iqqimen, ala lfeɛl-nneɣ ara nawi yid-neɣ zdaxel tbalizin-nneɣ, ara nruḥ ar Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella. Ilaq bnadem ur yestehzay ara. Nniɣ-d win yestehzayen, sya ar da ad yeqqim di yiman-is. Syin ar melmi tura nekkini ttẓallaɣ ara deg lweqt? Ar melmi tura nekkini ad hajreɣ lǧameɛ, ad qqimeɣ ɣer lqahwi, ad qqimeɣ deg lestad, ad qqimeɣ ad ttḍeyyiɛeɣ lweqt i tḍeyyeɛ, fi ḥin zemreɣ ad investiɣ deg-s. Lweqt-agi d l'investissement. Yezmer bnadem ad yessefti. D acu d l'investissement? D asefti. Yella tdamsa neɣ l'économie, d asefti n tedrimt. D asefti n tedrimt, netta wagi, mačči d asefti n tedrimt. D asefti n yiman-is, ad yessefti iman-is, ad yedéveloppi iman-is, ad yesnerni iman-is, ad yesnerni lḥasanat-ines ɣer Ṛebbi ɛezza wa jella. Ma yesɛa 5 ddqayeq deg wass isebbeḥ Ṛebbi, neɣ yesteɣfer Ṛebbi, ixelq Ṛebbi. Sinon, ar yimmal. Yella daɣen, llan kra n imusnawen xedmen tuẓamin. Yella yiwen umusnaw di ddin-nneɣ, isem-is Ibrahim ben Adham, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, d win yejtehden mliḥ di ddin-nneɣ, yenna-d, ma yella ur tezmireḍ ara ad tẓalleḍ taẓallit n deg yiḍ, ila akked tuẓamin n deg wass, yeɛni, إذا لم تستطع قيام الليل وصيام النهار فاعلم أنك مكبل، كبلتك خطيئتك. S teqbaylit, ma nessuqel-itt-id, neɣ nterjem-itt-id, ad d-nini, ma yella ur tezmireḍ ara ad tẓalleḍ taẓallit-nni n deg yiḍ, deffir lɛica, yerna ur tezmireḍ ara ad tuẓumeḍ deg wass, berra i waggur-agi n Remḍan, wagi c'est un devoir, wagi ulac deg-s awal, yiwwas deg useggas, ma tuẓumeḍ yiwwas deg useggas. Ma yella ur tezmireḍ ara, ad k-iqqar ḥṣu d akken tesɛiḍ albeɛḍ n ssiyat neɣ albeɛḍ n lxaṭaya, kerfent-ak ifadden, cuddent-ak ifassen-ik. Wissen d acu-tt? Ḥewwes fell-as ad tt-id-tafeḍ. Llan kra imedyaten zik, ad k-yini ma yella iwet-ik ugur deg ubrid, err-d takasiṭ ɣer deffir, wissen d acu lɣelṭ i txedmeḍ, steɣfer mulak. Steɣfer. Bnadem zik ma as-truḥ lḥaǧa, ad k-yini steɣfir Llah. As-teɛreq lḥaǧa, ad k-yini steɣfir Llah. Iṛumyen ad t-iwet ugur, ad s-yini, oh bon Dieu. Ihi nekkni ma yella nettaṭṭaf-d sya u sya, ilaq ad neṭṭef, xas ad nerfed ar wiyaḍ nniḍnin, ad nerfed ayen yelhan. Taneqqiḍt nniḍnin, التوبة من جميع الذنوب والمعاصي. Ttuba-yagina, ttuba uglaɛ, akken i s-qqaren waytmaten-nneɣ di temnaḍin-agi n Waɛraben. Ttuba uglaɛ, d acu ttuba uglaɛ? Yeɛni, nniɣ-d abrid amezwaru, asurif amezwaru, d nnadem. Ilaq bnadem ad yili yendem. Itub d ayen yexdem, ayen n dir, ad s-yini ass-agi yeɛfa Rebbi. Tis snat, ad yegzem ttiɛad, ad yegzem netta d Sidi Rebbi ɛezza wa jella, xas di tẓallit n deg yiḍ snat terkaɛtin weḥd-s, صلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. Akka i ɣ-d-iqqar ucbiḥ n Nnbi, ad fell-as tezna Sidi Rebbi sslam-is. Snat terkaɛtin, ttnaṣfa n deg yiḍ ara gar-ak d Rebbi. Ḥedd ur yeẓri, d tigad-nni ara k-yeṭṭfen afus ɣer lǧennet. Deg sser. Ḥedd ur yeẓri. Tawba-agi, nniɣ, bien sûr, d acu d الإقلاع عن المعصية iban, mačči ad tubeɣ sya, ad uɣaleɣ ɣer sya, ad smesxireɣ s yiman-iw, neɣ ad smesxireɣ s l'awamir n Sidi Rebbi ɛezza wa jella. Kadalik, nezmer ad d-nini قراءة القرآن s tagi nxeddem yis, aṭas i yellan, ad d-nkemmel tagi n قراءة القرآن. Yeqqar-aɣ-id umusnaw-agi-na, di ddin-nneɣ, ɣef i d-nemmeslay akka Ibrahim ben Adham, ad d-yeqqar llant xemsa n isafaren, neɣ xemsa n ddwawi, i wul yuḍnen aṭṭan-agi n ccahawat wa lmaladdat wa lmaɛaṣi, dayen, ikerf-as cciṭan ifadden-is, الخطايا والذنوب, iɛebba azaglu n ddnubat, iɛebba azaglu n lmaɛaṣi, dayen, yeččur weɛrur-is d ssiyat, yefka-yaɣ-id xemsa n isafaren. Nezmer ad d-nini yiwen deg-sen akk i yellan muhim jiddan. Ayen nniḍen ar yemmal neɣ ar après ad nemmeslay fell-as. Yenna-d: قراءة القرآن بالتدبر والتمعن. D acu قراءة القرآن بالتدبر والتمعن؟ Ma yella bnadem yeṭṭef awal n Rebbi ɛezza wa jella, ad itdebber, أولا يتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت. Atan yebda yettxemmim gar-as d Rebbi, amek i d-ixleq igenwan, amek i d-ixleq amaḍal-agi deg yettidir neɣ lqaɛa, amek i d-ixleq akk idurar, lebḥur, akk lɛaǧaib n ddunit-agi i nettwali akkagina, akk gar-as a Sidi Rebbi ɛezza wa jella. Mbeɛd mi ara imuqel akkagi, iwala belli ala Rebbi subḥanahu dɣa ad isebbeḥ biḥemdi Rebbihi, u ad inezzeh Rebbi ɛezza wa jella, inezzeh, yeɛni ad iqeddes Rebbi ɛezza wa jella biǧalalihi wa ɛaḍimi sulṭanihi. D acu d tamaɛun daɣenni? Ma yella imuger-d laya, ma yella yeqqar laya, ma yella d ametjar, ad d-nefk amedya, ma yella d ametjar, neɣ win yettaǧwen, d akumirṣu, yettaker di lmizan, ma yella yeqqar laya-nni ويل للمطففين, ur yesfayday ara deg-s, quoi ça sert yeqqar Lqur'an-nni? رب قارئ للقرآن والقرآن يلعنه. Akka i ɣ-d-iqqar ucbiḥ n Nnbi, ad fell-as tezla Sidi Rebbi d sslam-is. قراءة القرآن بالتدبر والتمعن, d win ara d-yawḍen ar layat-nni i d-yettmeslay Sidi Rebbi ɣef tmest akked d ǧahennama, yeɛni d win ara yetxecɛen, d win ara yaggaden, d win ara s-yinin a Sidi Rebbi nǧu-yi deg-s. D win ara ixedmen akk tazmert-is di ddunit i wakken ur yettili wara من أهل النار. D win ara ixedmen tazmert-is i wakken ad yili n at lǧennet. Mazal, ncallah, tignatin d asawen, nezmer i wakken ad d-nessefhem, axaṭer lmewḍuɛ wasiɛ daɣen Lqur'an-agi. Bilmunasaba, ad d-smektiɣ belli aql-aɣ nexdem dagi almud n Lqur'an Lkarim, yal ass, gar lmeɣreb d lɛica, win yebɣan i wakken ad d-iqerreb, ad d-iqerreb. Llan wid ur neḥṣi wara, aql-aɣ nɛawed nger-d tiɣri i tikkelt tis snat. Aql-aɣ kul ass nesɛa waḥed tlata neɣ rebɛa yid-neɣ, neqqar Lqur'an deg yiḍ, gar lmeɣreb d lɛica. Dagi ara yesfayda bnadem. Tagi ddunit, d ayagi kan ara tawiḍ ddeɛwi n lxir. Ayen nniḍen akk i t-id-neǧǧ dagi, ala ayagi ara nawi. Taẓallit-nneɣ, Lqur'an-nneɣ, ma yella iṣeddeq bnadem lḥaǧa gar-as d Rebbi, dihin deg ubrid-nneɣ anda nniḍen, d ayagi kan ara yaf. Ihi nekkni ad newwet tazmert-nneɣ akken ad neččar les comptes-nneɣ ɣer Sidi Rebbi ɛezza wa jella. Akken ad nerbeḥ ddunit d laxert. Lqur'an ixeddem-d nnur deg wudem i lmumen. Azekka daɣen-nni, ad s-isel Sidi Rebbi ɛezza wa jella ttaǧ sufell uqerruy-is. Ncallah ad nili seg-sen. Ihi nessuter Sidi Rebbi ad ɣ-d-irzeq tamusni d tussna, lɛilm u lmaɛrifa, ad ɣ-yefk Rebbi lxir ur nettixir, ad ɣ-yefk Rebbi lbaraka fi aɛmarina wa fi arzaqina, wa lbaraka di tudert-nneɣ daɣen-nni. Ad nessuter Rebbi ad ɣ-d-yehdu, ad ɣ-yesken iberdan qbel ad ɣ-faten, وما ذلك على الله بعزيز. آمين.